Amang inang, dung tangkas hujaha hami turpuk on di pingkiran nami, na parjolo tangkas do taingot jala taboto aha do tugas utama ni sahalak parmahan. Sian na jolo sahat ro di saonari, molo didok parmahan hira on ma tugasna. Na parjolo i ma paturehon manang marorot. Na paduahon i ma manarihon angka marhite sipanganon dohot lan na asing, jampalan na lomak, aek na tio. Na patoluhon i ma mangaramoti. Mangaramoti lapatanna mandongani, termasuk ma disi paluahon, manjaga sian angka parmaraan. Jadi saluhutna i, i ma tugas ni sahalak parmahan. Jala torop do parmahan, alai na boi mangulahon i singkop, i ma holan Tuhanta Jesus Kristus. Ala marhite Injil manang Evangelium Johannes, sai somal do tajaha, Au do. Sering ma i didok ego eimi, Au do, holan Au, berarti ndang adong na asing. Adong pe na asing alai ndang songon Ibana na singkop mangulahon. Songon i ma nang parmahan na denggan, holan Ibana do na singkop marorot, paturehon, manarihon, mangalehon hita hangoluan, ndang holan hangoluan pardagingon alai partondion, i ma haluaon saleleng ni lelengna, hidup kekal, manjaga ngolunta siganup ari. Holan di Ibana do i singkop, ego eimi, holan Au do, ndang adong na asing. Jala na paduahon di turpukta on taida do hubungan yang intim, kedekatan antara parmahan na marmahan i, i ma Jesus Kristus, dohot angka na pinarmahanna. Ditanda do soarana. Jadi na naeng dohononna dison sasintongna, i ma marmahani sian roha, dari hati. Adong do nuaeng simbol hati dison rupani boi tabereng. Ndang sude parmahan mangula manang marmahani sian holong ni roha, sian rohana, dari hati. Ala adong do upahan, na holan manjalo upa di na pinarmahanna angka birubiru. Alai molo Tuhanta i sian nasa rohana, marmahani sian nasa roha, menggembalakan dengan hati, bahkan hidupnya diberikan. Jadi ada perbandingan sian Tuhanta parmahan na denggan i dohot parmahan na sisewa manang gajian na manjalo upa. Marasing do i, alai anggo parmahan na denggan i singkop do diulahon sudena sian nasa rohana. Karena Dia adalah kasih, dan kasih-Nya dinyatakan atas segala umat-Nya. Na nidokna di turpukna on i ma angka birubiruna. Na patoluhon nang tangkas idaonta adong chemistry, hubungan antara na diparmahan dohot parmahan. Itanda soarana, ada getaran, dibangun chemistry. Imana parmahan ndang na holan marmahani alai dilehon dirina, dibangun chemistry. Getaran, sering do di angka naposo getaran. Anggo sian sewaan manang na niupa, manang na gajian, ndang adong chemistry ni i dohot na diparmahanna. Ndang adong getaran ni i. Alai anggo Kristus Jesus dohot na pinarmahanna, gabe sada do hita di bagasan Ama i. Marhuaso imana hehe sian hamatean, ala mate ibana na nilehon do hosana. Ndang na marhuaso hamatean i maradophon ibana. Songon di ayat na parpudi di turpuk on, ndang adong na mambuat i sian Ahu, sian lomongku do i hulehon, na marhuaso do Ahu mangalehon, na marhuaso do Ahu manjalo muse. I ma patik na hujalo sian Damang. Jadi, ibana do mangalehon hosana, mamelehon. Alai hehe do muse imana monang maradophon hamatean i, jala marhite i ma ibana gabe parmahan na denggan. Antong aha ma siboanon tu jamita? Tangkas ma paposhon rohanta di na mangolu siganup ari, adong do parmahan na denggan na mengawasi, mengamati, mencukupkan segala sesuatu dalam hidup kita, i ma Tuhanta Jesus Kristus. Lalu ajakan dari teks ini adalah meyakinkan, paposhon rohanta. Naung tinobus do hita, naung diparmahan do hita. Na paduahon taida ma huaso dison, huaso ni Tuhanta manarihon, marhuaso do ibana atas saluhut. Nang pe didok sibolis i tu ibana, molo ipuji ho ahu, molo isomba ho ahu, hulehon pe tu ho portibi on. Marhite hamateanna nunga ditobus portibi on, gabe marhuaso ma ibana atas saluhut. Jadi molo tapelehon ngolunta tu na marhuaso i, i ma parmahan na denggan i, sonang ma hita mandalani ngolu siganup ari. Sonang ma ruas ni huria mandalani ngolu siganup ari. Antong ajakan ni turpuk on i ma Dionjar do sude hita asa parpos ni roha na togu di parmahan na denggan i. Marhite Tuhanta Jesus Kristus naung patuduhon holong ni rohana di parmahan angka birubiruna marhite sian holong, songon i ma hita, mari melayani dengan kasih. Mari menggembalakan dengan kasih. Selain kita yakin bahwa kita telah digembalakan dengan kasih pemeliharaan Yang Maha Kuasa itu, kita juga membagikan kasih, menggembalakan orang lain dengan kasih yang tulus. I ma pingkiran nami, amang inang, anggiat boi mangurupi hita.